하여 하여여 Annyeonghaseyo. Korean Cultural Center Indonesia bersama National Gugak Center mempersembahkan Sound of Korea. Sound of Korea kali ini akan menampilkan grup tari yang telah dibentuk sejak tahun 1992, yaitu KIM Yongchul SEOP-Dance Company. KIM Yongchul SEOP-Dance Company adalah sebuah grup tari yang memadukan tari kontemporer dengan tari tradisional Korea. Pada pertunjukan kali ini, mereka akan membawakan penampilan yang berjudul Black Salpuri. Selamat menyaksikan! 하여 하여여 불쌍하고 애참한 금일령가시 어서 돌아오소고 하여여
Thank you.